Oki. Ketemu lagi bersama saya Deddy Cilegeni. Nah, kali ini pekerjaan sudah selesai, mau menaikkan eskavator amfibi ya John. Mau lihat keseruannya menaikkan eskavator amfibi? Yuk kita lihat. Oke John, ini posisi saya masih belum memanasi eskavator amfibi ya. Ini nanti saya naikkan eskavatornya karena pekerjaannya sudah selesai. Tuh lihat, ini posisinya masih lurus dengan sekali ya John. Tuh, itu nanti naiknya lewat situ yang lubang itu yang agak ke jalan ini lah. Ini nanti masuknya ke sini. Nah ini nanti masuknya ke sini toh, naik ke atas itu langsung ke jalan. Nah ini tapi posisinya masih lurus dengan sungai atau kali ya. Ini nanti saya berikan dulu. Oke, ini saya sudah mulai. Nah, ini saya sudah mulai ya. Ini berjalan, ini sudah agak miring lah. Nah, ini saya mau luruskan dulu tuh. Ini saya suruh teman megangin kameranya karena nggak kelihatan kalau dari dalam. Nah ini posisi mau saya luruskan untuk naik ke jalan. Nah ini posisi eskavatornya maju ya John, mundur nih ya. Nah ini saya jack dengan menggunakan bucket boom arm. Nah, lengannya jack, terus kemudian treknya saya maju mundurkan, yang sebelah kanan saya mundurkan, yang sebelah kiri saya majukan. Nah kemudian saya mau bikin jalan naiknya eskavator ya John. Nah karena ini tadi agak tegak lurus, belum langsam. Nah ini saya mau perbaiki jalannya naik eskavator ya John. Kita ratakan dulu, kita buat kemiringan standar lah biar nggak terbalik eskavatornya. Kita buat aja, yang penting untuk treknya nggak nyangkut tuh. Nah, saya urutkan ke situ, kemudian saya tata. Itu sudah agak kelihatan toh. Tuh itu cara saya membuat jalan eskavator untuk naik ke darat ya. Tuh ini saya ratakan biar sama. Tuh kemudian saya naikkan sedikit. Nah, habis itu treknya saya cuci dulu karena nanti kotor. Ini kan belum saya cuci treknya. Kalau saya naik biasanya saya cuci dulu, nah biar bersih, biar kotorannya enggak pada jatuh ke jalan nanti. Oke, ini saya bersihkan dulu. Saya siram-siram menggunakan bucket eskavator ya teman-teman. Tuh, nah ini sudah agak kelihatan bersih. Saya siram menggunakan bucket eskavator dengan air yang seadanya, karena trek saja sih nggak apa-apa saya siram-siram begitu. Saya siram-siram biar bersih. Ini sudah kelihatan bersih ya. Tadi kotor sekali. Ini saya sudah mulai mau naik eskavatornya tuh. Ini sudah bersih, kanan kiri sudah bersih tuh. Kemudian saya naik. Ini proses menaikkan eskavator amfibi ya John, dari kali ke darat. Ini saya proses naiknya begini tuh, kemiringannya miring sekali eskavatornya ya John. Untung ini langsung bisa naik tuh, enak sekali. Lalu ini takutnya terbalik John, miringnya ngeri sekali itu. Tuh itu sudah mulai yang belakang di bawah sudah mulai kelihatan treknya. Ini sudah mulai mau naik ya, itu kan masih kotor treknya. Nah, ya ini mau saya bersihkan lagi tuh, takutnya tuh pada jatuh di jalan lumpurnya itu. Tuh saya bersihkan lagi eskavatornya, treknya saya bersihkan lagi. Ini banyak sekali nih treknya ini. Tuh saya bersihkan lagi lah. Tuh ya biar nggak kotor sekali di jalan nanti ya John. Ini saya bersihkan terus
menggunakan eskavator menggunakan bucket. Nah ini untung masih nyampe bucketnya, saya ambil air di sungai ya John. Tuh ini saya bersihkan dulu karena banyak ini. Nah oke, lihat keseruannya saat membersihkan trek amfibi. Oke John, ini setelah selesai bersih-bersih treknya, kemudian saya berjalan, eskavatornya berjalan, dan kita selesai menaikkan eskavator mini amfibi ke darat ya John. Jalannya agak sempit ya John. Tuh kemudian saya belokkan kanan kiri mundur ke depan ke belakang, karena nggak kuat saya jack swing ya John. Jack sama swing nggak kuat lagi, saya maju lagi. Nah kemudian saya jack lagi, ternyata sudah bisa belok ya teman-teman. Nah kemudian saya melewati gerbang situ, di depan situ ada masjid ya teman-teman. Tuh sudah saya bersihkan, kemudian saya maju lagi. Tuh di situ ada gerbang portal ya John. Nah ini portal milik warga. Nah kemudian itu ada yang mengganggu jalannya kayu yang mengganggu jalannya eskavator, saya bersihkan. Nah kemudian saya jalan lurus, tuh pemandangannya bagus sekali ya John. Tuh saya masuk ke situ, kemudian cari tempat parkir ya teman-teman. Saya sudah masuk. Nah saya sudah keluar ya John. Keluar ini, tapi masih kotor, nggak apa-apa lah, karena ya memang begini sih, kalau FIB itu kalau suruh bersih sekali susah sekali. Nah oke, kemudian saya parkir ya teman-teman. Oke teman-teman, nah ini saya ambil kameranya. Akhirnya bisa naik juga John. Nah itulah cara saya menaikkan eskavator amfibi dari air ke darat. Nah ini tadi naiknya agak mudah ya, dari pertama turun kemarin susah karena lumpurnya masih banyak. Kalau ini sudah saya dalamkan, airnya juga banyak, jadi enak saya manuver. Nah itulah cara saya menaikkan eskavator amfibi ya. Oke, sampai jumpa ke video-video berikutnya ya John. Terima kasih, see you.